Si tu máquina de coser está haciendo un ruido raro, no te asustes. Muchas veces se debe a cosas muy simples que puedes revisar en casa. Estás en Costura Brava, donde cosemos, reinventamos y creamos. Una causa muy común es un hilo mal enhebrado. Si el hilo no pasa correctamente por las guías o por los discos de tensión, la máquina no puede trabajar de forma suave. Esto puede provocar tirones, puntadas irregulares o incluso que la máquina haga ruidos extraños. Muchas veces el problema se soluciona simplemente volviendo a enhebrar la máquina desde el principio. Si notas algo raro, una buena idea es quitar el hilo y volver a enhebrar la máquina paso a paso. Muchas veces el ruido desaparece solo con esto. Otra causa muy común es la acumulación de pelusa y polvo. Cada vez que cosemos, la tela va soltando pequeñas fibras. Con el tiempo esas fibras se acumulan dentro de la máquina, sobre todo en la zona de la canilla. Aquí es donde suele acumularse más suciedad. A veces no se ve mucho, pero con el tiempo se va acumulando. Cuando hay demasiada pelusa, las piezas no se mueven tan bien y la máquina puede empezar a hacer más ruido de lo normal. Por eso es recomendable limpiar esta zona de vez en cuando con un pequeño cepillo. Limpiar la máquina de vez en cuando puede evitar muchos problemas. Otra causa muy común de ruidos en la máquina es una aguja dañada o desgastada. Las agujas no duran para siempre, con el uso pueden doblarse ligeramente o perder filo. Cuando la aguja está dañada puede golpear la tela de forma incorrecta, provocar ruidos raros e incluso hacer que las puntadas no queden bien. Si notas ruidos extraños o problemas al coser, cambiar la aguja suele ser una de las primeras cosas que conviene probar. Es una solución rápida y muchas veces el problema desaparece simplemente cambiándola. Si la aguja está doblada o dañada, este movimiento no será correcto. Otra causa muy común que puede provocar ruidos o problemas al coser es una tensión del hilo mal ajustada. La tensión es la fuerza con la que la máquina tira del hilo mientras cose. Si la tensión está demasiado alta o demasiado baja, el hilo no se mueve de forma correcta y la máquina puede empezar a coser mal o hacer ruidos. En la mayoría de máquinas la tensión se ajusta aquí. Si notas problemas, puedes probar ajustar ligeramente la tensión y hacer una pequeña prueba en un trozo de tela. Una de las causas más comunes de que la máquina haga ruido raro es algo muy simple: falta de aceite. Las máquinas de coser tienen piezas metálicas que se mueven constantemente. Si no están lubricadas, empiezan a rozar entre ellas y ese roce puede producir ruido. Si tu máquina lleva tiempo sin usarse o nunca se ha lubricado, puede empezar a sonar más de lo normal. Normalmente esto se soluciona fácilmente poniendo una pequeña gota de aceite para máquina de coser en las partes móviles. No todas las máquinas se lubrican igual, así que siempre es buena idea revisar el manual de tu modelo.
En muchos casos el problema se soluciona con algo tan simple como cambiar la aguja o volver a enhebrar la máquina. Por cierto, si necesitas herramientas o material para mantener tu máquina, te dejo todo lo que uso en la descripción del vídeo. Si quieres más vídeos para aprender desde cero, suscríbete y dime en comentarios qué problema te gustaría que explique en el siguiente vídeo. ¡Chao!